Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Hinchong Risonim Soate Rangatumpen Pater Piponsi Second Annual Marathon 2026 Aparman Kibipon West Karbi Anglong Lakhahini Amri Constituency ke Parlo Rapadang Arong Ariso Ejangatumpen Hinchong Risonim Soate Rangpu Atimpen Pater Piponsi Second Mate Ingdenghini Annual Marathon Ajayme Kapamanpon Labang Soalong Aluhi Manpeng Pen Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Avijit Crow Chetongdul Labang so Ajay Megalong Ada Porpai Troxy Aporpen Jopha Aluhi Deputy Speaker Avijit Crow Ahinpen Flag of Ponsi Sai Amo Pangchengpon Sonsi Labangso Marathon ke kat kachepate lake pin so tumapan 6 km lapen arlo so tumapan 4 km an ajak kiding pathik pon pen ke kat pangchengpon La so along so arlo atum angbong pen ke chengsi anong e first Samir Teron P di Pupen lapen second Hunmili Milik P Botkok third Sahita Puma Ulukunchi fourth Anamika Melang Natral fifth Kade Milik P Bokoba Pen Lapen Sopin Sotum Angbong first Sonjit Tiso Den Arong second Borja Teron Wothalangso third Son Ingti Dilai fourth Humson Rongpi Wothalangso fifth Sarsongja Bungrung Belangso Alangli Tumpensi Labangso Second Annual Marathon Race Kachepatialong Chipahaipo Sonsi Hinchong Risonim so aterang Committee Atumpen Than Nang Pachinido na tengke Nilitum Lapuson Ajay Mek Kedeng Laki Kedamtang Aning Kanpen Nang Pangchengsi Pining Lethot Sitame Deng Ponlo Labang so Ajay Mek Kedeng Ponang Kok Laki Amri Ahawar Arloke Lapuson Marathon Mate Kekat Kachepatia na Tuabangke Papihup Asonsi Teglong lang Lasi non owe kimiatum anke labangso kapapihupen kapapranganat kengkam chejordon pen ason anong me kewan lapen kapachihung chia phansi labangso ajaymek nilitum pipon lopusi hinchong risonim so aterang kumitia maipu hemsing hanse kongchunbang denzing tiso lapen arisang hotumpen than pachinido News Text Report Karbi Anglong News Channel je ilitum Karbi Anglong arat on me yok epran mesen nangi pupen matha pen sikak marathon race bang dak bipon dak rapadanga risun nimso semensi party pipon je ilitum Karbi Anglong arat on me yok epran mesen lapen anso se ilitum dak amri ahawarlo mate dak rapadanga rong anso se ilitum kapacet hangi lapen wikimi tum han kapat hang ponye pansi laswa apram ba bipon lapen dak ni liwang lo lapen dak rong rat pen kacingki kakajitanong katupe mesen sistem dak satu paki cerlan lasi nilihin pen useme dak nanglang det pen nilinon siem sar pename pacini poje rapadanga rong abangke ilitum Karbi Anglong pen mate Meghalaya kacedai sabke lata isia rong lapen la suarong penanam parke Meghalaya lon parke la suarong ben dak Karbi Anglong a border ke nakijut nasi dak arong pan kelang kenang sotko ba nili kinten siem sabne pachini pon Lase nili tumehin namang ke nili tum cintong long pename dengpon bo kapre asai pename sports ahina pan ke khela tula penceno kapre kita dengpon bo kasi dak amri long pusame non nilitum Karbi Anglong Thomas Council hin pen amri pure lo all Karbi Anglong sisteme litum emisi kap tenang bibom lapen kapre sta klempon mum sisteme ilitum dak lapu West Karbi Anglong mate amri kintong ahawar bang anu se spusin paprang nang lang ko nilitum Karbi Anglong Thomas Council hin pen bangke penenga singkana bangke dak athletics of han nilitum hinpen coaching ki bi ponitan matapang no athletics ana tuke papidum tiglang asi kumatne tumke football ba cricket same organize lo asi la marathon ba kikat lahayahin mangke ha kedam tan same thegunong lelang basi nilitum ta mathalo nilitum ta rong susupen same society fan
contribute untuk sini tum semi labang kidam tani kan pen organize no lasi athino na bang ke tinangan nona lom semi la police tapen kini state recruitment center recruitment la isa me duo lahai long ke physical ke kinang sot running ke lasi lahai long ben semi amri chin thong apan semi motivate to pasi itu Piningan inding ko ano. pining Sorry bomo. Lapen nili hambang ke di kumalo. Lapen ni rasa sports career kasing ke 2019 ayar kan lo. Lapen minon currently ni training ke under Pokilain TP. Alang ni ke alang ni under sini non practice program. Alang ni academy di Fuertes Academy. Kasa sedirul alang ni taning bom. Dak sini kanon cari bom lo. Lapen ladak kecali apen si non ni ladak aba dakan ba kape yang semi alang gitu ni la bukiling tapi alang gitu ni sini di bom lo tapi alang kan semi through this platform alang kan semi suruh panjang lamang ke main labang andian nili tum same laan majestic pen bangwang kali tini ke ningkan ki nindalo nasi ke mama thalo je ningkan ki nigi tum explore nang ji pajalo tapi na pu besenal bangke nili experience ka bikin nang ji kapek pengin same mer khane pachola out of the samam pachola wo same la pu hi nambang experience bikin na nasi tum chingwai lo je la pu same damang gijen nang pajal di ni yara occasion mate nasi tum same la pu bang lo bang bini si sampai ka mani hindi expect pepin je lapu Meghalaya border sami tum karbi hijan tum cetong ji puni expect pepinan bang matra po sami je don't focus do jibon pe mo sami lapu hin dan bang lo anything something that don't put with up in koi pick up adon se say tum dan to pa anything something lo happen to this platform ni kan ni lalo je lapu hin sami karbi do lapen lapu sami kicin honde consequence ni kaje pati bang ko Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu